Więc za pomocą, tu mamy wzór, serwetki, podkładamy, tu mamy materiał, podkładamy kalkę i za pomocą kalki i gotowego wzoru trzeba to przerysować na materiał. Tutaj troszeczkę spróbujemy pokazać. Haftujemy, te nici się nazywają, to akurat to jest kordonek, ale też na przykład tu, gdzie są kolorowe motywy i kordonki też mamy w różnych kolorach. Ja akurat mam, to chyba jeszcze przyniesiemy te ekri. Do tej serwety używam białego i tu mam jeszcze odcienie beżu. Akurat w kolorach nie mam. A tu była użyta mulina kolorowa. Nie robimy żadnych pętelek nigdzie. Po prostu tu zaczynamy. To jest taki podstawowy ściek do haftu. Jeszcze mogę pokazać, jak się robi tą pętelkę, co są tylko, bo też się inaczej robi w tych miejscach, co się wycina, nie?